nahi ham? Mo no ma na. Jongsan uicha ei dan dan a ka ga lungset le nei ga khen ngam nalai. Ipi a bana chi pi ta mo. Jongsan, uicha, ei dan dan a ka ga lungset le tua nei ga khen ngam nalai na. Ka sanga pha jo hoi jo na kimom, ana kivet mong mong ta. Uicha. Next nu nin thot he chu chu. Nao na phat mantam tah nin pe jin, na chunga kipa thu kahin sei e. Kei jong ka kipah e. Houlimna thudoh inei masangin, nangma hiche channel a dinga a first time nahi in na. Hijeh chun themkhat self introduce nahin kibol thei ding ham? Kei min chu ahile, i het jing ma min Irene Haomin ahi in, tutu hin Tuibong Kamdong venga ka um e. Atang ka sei pe jong. Henge. Ahile nu le pa ti ho damdam ahi nam? E, Pathen jal a, nu le pa jong damsel e, naote jong damsel e. Ahile, nangma introduce hichan chu hung hi intin. Question a nalut pai ta hitin na. Gogo Kipgen Official akiti in. Na penthah tam, na penthah le iti koma na penthah ham? Koi speaker hina a na penthah ham? Ka penthah na hi, ka neo lai peh ka pa in ana penthah ja tan chu, chu asot khou tan kum 12 ka lhin lai Telegram phai langa BBC na. Kanan Veng BBC church a chu kana penthah ahin. Pastor ipi ta mo amin jong ka hei ta hi oi. Ipi ban ta mo, ipi Chongloi ham khat chu jong ka hei te. Koi Chongloi ham khat khut a na penthah ahi tai. Ahile, question a ban a chal kit hitin. Love Missy Khongsai. Akivon ho hi fuh kasa thei in, kivon dan them kasa e. Chule, aman aki design ham or ready made ngan ham? Ka doh nom e, ti. Alhangpi a hi kei design ngan hin tops ho ahile, mi ka kikhuisah ji ahi na. Ama design chu kei geldoh ngan, kei podoh ngan ahi na. Okay. Aman aki design ji ahi e. Question a ban a chal kit hitin, Chingnu Kipgen akiti in, aman question ahin doh hi thum ahin dong in na. Question number 1 a chu kum ijat hitam? Kum hi 22 ta dia hi 22 kahi in, tukum chun date 20 la 23 ding kahi te. Question number 2 a hi, kum ijat or class ijat na dongma na nei pan ham? Dongma kana nei pat na hi class 9 kum 14 ka lhin na ba, kum 15 ka lhin masang chan ai ka nei he. Acha. Henge. Mata dongma na nei hitai. Question number 3. Ronaldo or Neymar ati e. Neymar. Okay. Henge, ama hi Neymar fans ahi e. Question a ban a chal kit hitin, Senkhonou Baite. Gospel singer ho na ngaisang khat hin sei teitei o. Ngaisang khat ti lang ka ngaisang jong hi atam in hijongle, tu ta dia ka ngaisang hi Grace Thangneimawi Baite ho ahi e. Henge. Ken jong ka ngaisang mi tah khat ahi. Question a ban a chal kit hitin, Gauris. Sis big fan, ken ka doh nom chu, na BF pa min chule a number ati e. Na BF pa min chule na number, nang number ati e. BF vang ka nei poi, BF vang ka nei pon, number na dei le Instagram a hung text le chun, hung phal ta kan pe thei na he. Henge. Number dei ahile, Gauris, Instagram langa follow na bol ahile, chua kona chu aban ban na. Question aban a chal kit hitin, Samlang Baite. Samlang Baite. Dongma ijat na nei em hin dong o chule, na dongma ho lah a koi na lhah lal pen em? Dongma ijat na nei em ati dan. Dongma ijat na nei hitam ti dan ahi. Chuti dan ka nei doh hi, kei hi 30 a lhing nom ta dem na. Ahivanga chu, ito chu, nikhat nini kingaipi ho jong, ahivanga pate jela sim thei jong ahi deh poi. Aban le, khat chu ipi ati tai. Na nam bol ati. Koi na lhah lal pen am ati jo he. Koi. Ka lhah lal pen jong hi aum deh poi, i ga, i hung kingai a hung kikhen a, chong khat a puldou poi hi ji. Na chu chu puldou chong kichai hung ki move on doh le chun lhah lal chong um poi. Question ho jong hung nal cheh cheh ding ahi in na. Aban question ana chal kit hitin, Lhingboi Gangte, kin ka doh nom chu, nga thu na du am, chule, na du ahi jongle, tua hi na neh lou mai thei ta na, Meitei te sem ahi jeh a. Hin donbut no, sis, na video ho ka ve ji in, ka nui lih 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 jing ji e, big fan. Hung machal jing o. Nga thu kiti le hin nga li khu hi ti a da. Nga li hi tu ta dia chu thing ta sei thing a chu amo sim vang ka ne poi ba, ei mi te sim vang ka ne jing e o. Enge. Meitei te product kine lou ahi tai. Chinnu Lupho, lekha ijat na sim tam, chule tup le doi ipi ham, sister? Tup le doi jong chu khuti ta a jang kei a ka jui jong chu um deh poi na. Chule lekha ka sim hi, graduate chu ka chai ham ham e. Nge. Question aban a chal kit hitin, kei ka hi le ka min Kim Jong San ahin, kin ka doh nom chu ahile, ima jong ahi hi e, na on nalai em, kei jong ka um e, ati e. Kim Jong San. Oh, ti la mun jouse a ong e na. Kei jong ka ong e. Henge, Kim Jong San. Hiche video hi na vet kit na ahile, ong nalai e. Question aban a chal kit hitin, amin umlou ho hi, doh da jing hite na. Skip bol thu thu jing hitin, amin umlou ho hi. Wolf Cookie, kin ka doh nom chu, amel ahoi in ka dei mi tah ahi e, hinlah, ka kinepna bang in, lhung jou pon tin, a phone number kinei hen lang, kihou ji le ka ti e, I love you, ati. Kipa um e, na kinepna guilhun theina dinga chu, ka sei ma banga chu Instagram a chu text le chun, kan pi jeng kihouna thei ding ahi e. Wolf Cookie, tulai tah hi chance um lai tah ahi e. Kinem lal pon. Aban in question aban a chal kit hitin, Roma Mate. Question number 1. Ipi reason a comedy na bol ham? Dong masa. Chu chu kan sei masa na. Comedy hi ka sei dinga mi khala khat ka hi jeh hi, potna lang hi mi nuisat ding hi ka thanopna khat ahi e. Henge, akhuti le, question number 2 chu ahile, comedy na bol khu hoilai a pat encouragement na mu a, bol ding na het jing kei ham ati. Alhangpi a hi kah le chu, reels ho i vet na khu hicha kona idea achom be. Chuti chat chu hi jong le idea chom ka kigel doh thei jong hin aban le daily life a i nitin a kimanchah na ho a bia i nu le pa i houset na ho i ti ho i tu kha dungjui a kona ho idea jong kinei doh thei e. Ama question hi atam thim in na, li chan ahi in, tua hi athumna ding ahi e. Na comedy hi sponsor na mu ji ham ati e. Sponsor ti hi ka mu lou ti ding hi jing e. Henge, sponsor um pon, sponsor na bol nom ahile, welcome ahi e. Question number 4 na hin, ibola hibanga hi vet nom um jing nahi ham ati e. Hi e, da vet nom. Mi banga vet thei jong ka hi ten tu poi jong le. Vet nom na ni nei jong le kipa um che. Henge. Kin jong ka vet nom ahi e. Question aban a chal kit hitin, Jeff Baite, na video ho a mirror a na kivet na, na lunghan na khu ei tong kha lheh jing e, hung machal jing o, U Irene. Kipa um lheh jeng e. Aban hin Jego HK. Jego HK kiti in, Kennedy Kipgen la chapa khu na ngaisang em ati e. Nge ama ta hi ka ngaisang khat jong ahi. Question a um um ho chu i ban sim lha ding u ahi in, akibang question vang chu ki repeat lou ding ahi e. Tun question aban a chal kit hitin, Chikim Mukbang. Nang nucha hi nahoi kei in kavet nom mama e. Ipi na video dangdang ho kahepon. Next nu te chun eilakhai. Nakum ijat tam, ati a kum hi sei kit tan. Chu kasei kit dam hilou ale. Nalunghang ham, nakipa ham? Tua question ahin bol ho chu. Henge. Chikim Mukbang, kipah e. Kei jong kakipah e. Lunkimjang Minjoy. What are your thoughts on 3X and pasal nanjol hon ahajah pen pick up line ipi ham? Pick up line hi jong hi kahe chet mai va. Pick up line ati dan, aman asei dan hi, pasal nanjol hon ahajah pen topic ipi ham ti dan hi. Pick up chu na. Damsunga kalungset ding nahi, nang banga kalungset ding umtapoi kiti hi vannoi leiset a jou hi to. Tua ahin sei chu hi ana, pasal ahin jol hon a pick up line pen chu. Ginneo Haokip Official. How many ex? Which one do you love the most? Kalungset pen a most jong chu um deh poi, kingai pen a kingai poi, kingai le ex, ex, ex jeng. Henge. Aman jong alungset dihchet pen aum naipoi. Alungset dihchet pen chu nang jong nahung hi kha mai thei hi e. Chongneithem Chongloi. Height ijat ho nahi ham? Kahin doh nom pen chu chuchu ahi e, nin seipeh o lungset tah in. Ka height hi na khatvei lang peh a chu kakite le. Atep jong khu ikitena tep jong khu akipah ji lou jeh in ti. Kei tena kitep ma, tep ma chu 5.3 and half lah kahi to. Ahivang chu jan hi dunga chu eite kei la 5.2 lah kahi kit chu kahet thei lou pi kin jong. Tuna ban hung kite kit hen lang le 5.4 lang ahin phah mai thei hi e. Ti mai thei. Sonminthang. Sis kin kasei nom chu ahile, Asian te hi najo chan in hadem in hin dem ji o. Enge, ibol diu chu la. Jo chan a ibol diu ahi. Sitlhou, na dialogue, ex pa lekhathot chu hin tho ti mo, big fans. Hin bol o. Khugun nahi ham, mo no ma na. Jongsan uichal, ei dan dan a kaga lungset le, nei ga khen ngam nalai. Ipi a bana chu ipi ta mo. Kahei ji cho, kakiji to. Kei jong kamit mo cho. Hicho hi question ho hi kin nang nan thot masa hi leng na. Henge. Bolo, bolo. Ama mit mo hi poi na. Kei mit mo jo ahi e. Ban question ana chal kit hitin, Jangminlun Khongsai. Hitobang talent nanei hi, Kuki nam mite jong, mi bol thei thei, ibol thei uve ti, hetsahna ahi, kan kipapi e, hung machal jingin, tahchanu. Kakipah e. Henge. Eiho jong mi noiya hi dih pouve. Kipa um tah ahi e. Lulun Haokip, Miss Irene tahchanu. Nahina dola hi tahchapa village volunteer ho adinga ipi seinom nanei em? Love from Israel. Tahchapa ho dinga seinom chu iti le tam jongle kei hi seithem jong kahi poi jongle, napanna cheuva, Pathen hatna song vang jing uvin lang, chule keiho jong kaumna cheuva nangho nahin geldoh jing, kahin taona a kahin geldoh jing ding nahiuve. Henge, frontline hon jong hiche video a hi ahin vet tei diu tahsan aumin, kipa um lheh jinge, hung hat jing uvin. Lilian Kuki, kahin support jinge, nungah nahi ham or nupi? Kum ijat nahi tam, ti jong hi asei tan. Ti chu hin seipeh o, nungah nahi ham, nupi nahi ham? Nungah. Nungah bal le kahi, nungah bal le kamu kahi, ka Henge. Lilian Kuki, Nungah thengset nahi nalai e. Ahile, aban question ahin, Kuki kiti taphot chu Meitei ten eithanau ahitan, ale Meitei le Kuki kikidou ahin, gamtum idel u hi hinmu taleu hen, amin sah ding hol thuthu umlouva Kukiland hijing lou ding ham? Ipi nagel em? Nahin donbut teitei jin ati e. Hina, Pathen jal in, khat gamtum hung kimu le, amin sah ding a hung kiboi nalai ding hi, akimu kit e ku jeng ati adam kalang hina. Ahin Kukiland kiti kit le, ilanga inaote ho hina, kom jo, kom lo dem ke, manga chu. Kithei le vang chu Kukiland nei chi hina, manga chu ke lo. Henge, hichi tobang thu hi, tulai tah a sei ha ahi na. Saikul langa khun Kukiland dihchet ahin, Kangpokpi langa jong Kukiland, Moreh langa jong Kukiland, tua aboi pen hi Lamka bou ahi e. Iha sei uva hile, vohcha kivah pon tulai hin. Nge. Vohcha man tam ahi e. Question aban na chal tau te. Mama boy, nahoi e Irene, motivation thu neo khat neihin seipeh o kei din ati. Motivational thu chu neo he jong la chun, lung neo he lang lung len tau ngai chu, lung len ngai chu. Ye nge. Lung len tan nom in neo he jong la chun. Nikho khat le nahung lit tho tho ding ahi. Question aban na chal kit te, Lunminthang Haokip. Irene, min hoi nansah maithei, nansah lou maithei. Hichu aboi tapon, kin vang nal kansah dan ahi thei ding le, kin jong hoi kansah e, hin ti o, ati. Ken jong hoi kansah e, kan mu lou vang in chu sei dan na, mi hoi nahi ding chu akihe. Hoi te ke ding chu. A handwriting a hung kihe jing chu. Question, Pauline Kipgen. Mengcha le uicha ham hin tho o, big fans ati e. Meow hin. Ako, pau hi ding lou dau. Nge nge. Boisang Kuki. Na dongmanun eiseisah hi nati na video khu hin bol o. Ajun jong abol tan na. Hichi hi. Aban ana chal kit ta hite. Senpu Kipgen. Khatvei hung nuipu rah rah hen o, ka vet nom ji e, anui ji le. Ka nui le ka hoi ji lou chu, kei na. Aman. Naocha Kipgen, ama hin ahin sei kit chu le. My question is, did you ever watch porn? Kei Lamka adam ati e. Ana sai, Lamka adam hin. Porn na? Ngai ka ve kha e. Enge. Koi a ve kha lou um de ham. Viral video ho chu, viral video ho chu ki ve kha te te si na. Enge. Question hi anal thei lheh jing in na. Hinla. Question hi masa chunga jong. Question ijat ham khat thupi lou diu diuva ka gel ho. Skip ka bol le alunghang jong um in na. Ka question bol nahin dong poi atiuvin. Unsubscribe abol uvin, bye bye eibol uvin na, mi ijat ham khat. Chijeh chu question ho hi abona kahin doh soh kei ding ahin. Question kibang nabol khah uleh vang answer namu lou ding ahi. Hijeh chun question kibang ho chun video hi abul a pat achaichan navet uva ahileh, na question ho chu hung jao ding ahi e. Aban question ana chal kit hitin, Paul Tagin. Kei hi ka vaigei lheh tan hijongleh, ka thudoh hi ana dong teitei o. Messi le Ronaldo koi na ngaisang jo em, chule ipi jeh ham, dar. Alou thei lou a Messi ka ngaisang jo in, aban le ka ngaisang na ajeh chu ima dang ahipoi. Hinge Ronaldo, Messi, aban le Neymar ti ho hi athepnau hi jat chom chom koima akisim mo, athem mo chom jong um pon ve. Hijongle Messi ka deilona hi akitahna personality, ho hi ka tei hi jing e, adang toh ka tei thei him him ahi, kei a dinga vang chu na. Henge. Irene hi Neymar toh Messi fan ahitai. Ti chu tuni lha a video hin ve ho jousen i het diu ahi. Thangjahou Haopu. Miss, na contact number nei pe thei ding ham? Kan vet nom ji dan, na khu u hoilai ham? Contact number chu Instagram a pat a hin houpi u na. Ban le kipe thei u hin. Ban le hoilai ham. Na khu u hoilai ham ti chu na. Tuibong Kamjong Veng Forest Gate noi chan ho hi e. Enge, keiho veng lang sai hiu ve. Helam Kipgen, kei hi mi noinom tah khat kahi in, na video ho ka vet ji teng le, ka lungthim akipah ji e, damsel sel in. Kipah e, nang jong damsel sel in. Enge. Lhingboi Mate, mi nuina thei dia na um hi mi vangpha nahi e, Irene. Abanin, question aban na chal kit hitin, Kuki Minlen. Tulai na nam nungah Chanbompi, gamdanga hung viral ji ho hi, iti na gel em, ipi seinom na nei em, i kilo le na dei em? Kei hi, ka le ka mu jap jap ji na. So, mi hinkho chu ei ka kikum tet tu ti jong chu i thou, i kin jong ahi poi, hijongle, ahi thei chan a vang ka nam nungah ho. Ipi ham, galmi toh, ipi ti sei da, hilanga, ipi ham, na chenna gam a hita, na sopi nu nao hi banga, genthei tah a kium ta nang, nangho nop tah a party na bol, na bol khom u na, galmi lam chang kihe phat talou a, hinkho na man u vang hi, na nam mite vet ding na vang hi, vet hoi mong mong dan na la u ham na, kihe poi. Hichu chu, sa chu hi thei chan a vang hi, galmi chu hoilai mun jong la galmi bol a bol ding ahi jing na. Nge nge. Ken jong ka pohnat tah khat ahi in, kei kidong hen lang hile. Tua Irene ahin sei sanga chu nasa jo a ka donbut ding ahi. Na vangphau nalai ve na ho. Gamdanga viral ho ni kijah uvin. Abanin question ana chal kit hitin, Minlun. School na kai nalai em, Irene Misang? Nan ti. School hi lekha ka sim chai te. Ken jong lekha ka sim chai na sot na sot nei te. Peh ja thum lei ja am khat ka chai ei tai. Benji Kipgen, Irene kahin ngaisangin kahin kipapi e, na bol lam lam na kilop val. Iti le jinei ding nati ham hin sei o. Jinei ti hi aphat hi um thei poi, mi ti right person ka mu phat khu, ka jinei phat hi jing ding ahi. Tu ta dia hi left person ka mu hi ding ahi na. Right person ka mu phat nei ding. Henge. Hichan chu hung hin tin, aban question ana chal kit hitin, Chongneo HK. Ken kahin doh nom chu ahile, na u Seigolin toh na kikhen tam? Ipi dia kan call le na pick kha lou ham? Na network hol na mu nai lou ham? Tua lekha na sim nalai am, na sim talou le ibola na sim lou tam? Reason hin seipeh o. Chule, achaina ka seinom chu, na kineosah dan le mitin lung na kipasah jou jing hi kahin kithang-atpi lheh e. Hung machal jingin, big fans. Keima Chongneo HK from Tripura. Amasapen a. Amasapen a. Seigolin ati vang chu. Seigolin ati vang chu koi hi jong kahe poi. Ka kingaipi kha jong Seigolin ajao poi na. Aban le, second na chu ipi dia phone na la kha lou ti le. Kei hi alhangpi a min text u le chu ka reply jeng, ahivanga phone pick hi akiletsah jong kahi poi. Phone pick hi ka tha se hin. Ajeh chu alhangpi a hi silent mode ngen a ka koi jeng, ka ja na lou jong tam ji e. Ti chu nei het het ding hin tin. Athumna chu ka network hol hi ka mu ti di jeng tai, mun tina network um tai na. Henge, question number thumna chu ahile, aju lang in sei tan na, skip tai te. Abana hin Sangpu Kuki, sopi Irene na video jouse a, na acting bol jouse hi na kiloppi lheh jinge, kahin vet nom ji dan, na video ho hi hung machal jing o. Bro Kennedy jong na bol na thamna a Chun, machal jing o, nani hon in kan kipapi lhon e, ti e. Kipa um e. Nang jong machal jing in, natoh natham na a. Irene in ahin sei chu, kin jong ngansi tange na, akipah lou kei poi. Kei jong. Tinneilhei Changsan. Messi khu ipi jeh pen a na ngaisang ham? Hin sei masa o, question hi thum li aum e. Messi chu, anjo a personality a kitah na ho jong kasei tan aban le ama khu. Hinge mi hetthei khat, vannoi hetthei khat hita a. Ahivanga, ipi ti ham, kiflirt lele, ahilou a le, mitin akop lele thei chu, ahivanga, ama hi, aneo a pat a first love numei na. Antonella toh khun, akingai, akingai ngai toh akichenpi leu kit in a. Ama la akichen ho hi, he la, ma jouse, pai di kahe poi mo ama. Henge. Question number 2 a chu, Ronaldo na dei, ipi bol a Ronaldo na deilou ham? Ronaldo jong kadei mo poi. Hivanga chu, ipi dia na deilou ham chu. Ama sanga chu Messi kadei jo da chu Ronaldo chu kadeilou hi jenge. Eiho Kuki footballer ho lah a koi na ngaisang pen em? Eimi footballer ho hi, football ho hi kave behseh in ahivanga kei hetdoh pen a Seiminlen Doungel ho ahi jenge. Favorite YouTuber, Kuki. YouTuber hi ka ngaisang pen jong a, aum pon a, pon a ka ngaisang ti a, thusim sei ji na mo Nick Hangsing ko na. Ama khu ka ngaisang. Henge. Abana favorite artist. Artist hi koi langa sei e, eimi lah a hi. Favorite, asei chat lou in tin na. Favorite artist ti in chu, chong chu world a jong hi thei ta chu. English Hollywood a jong ko ti tan ka pi si ke ti. Eimi lah a chu ka vet nom lou. Aum behseh hi, ka he pi ko ti ta a favorite ti lom lom a ka ga then um ti poi. Akhuti le, achaina hi favorite song Kuki. Kuki a hi Senlai Naupang Zephaniah sah ho hi e. Nge. Khuti le, question aban achal kit ta hitin. Akibang soh kei in ban skip hitin choi. Malsom. Henny Irene, what is your biggest fear? Ka biggest fear chu na, ji kitah lou dam sunga i jot di khat. Kitah lou tah, pasal chavai tah, julung. Mi chavai, ahi pen a seina chu mi chavai hi tu kha adi koi hi. Ajeh chu kinungle ti jong la kha, ati ta mai ding ahi. Kitu ta mai hen na, chu vang. Henge. Sei sei hen lang le, tuni lha ang kichai lou di hen na, chi chung chen chun na ngah sau hitin, question aban na chal hitin. Dominlen Lhungdim. Next lah a koi joker pen em, chule next lah a koi hoimo pen em, thanks. Ani kingai vo. Joker pen hi ti le ka bil thei lou khat chu Sat Nilin na. Khokon ho chu lang, Sat Nilin tin ama chu romantic jong lou, ka kingai ama chu loi le pai dan a, loi le pai dan a. Ama tohna sei sei si, a chu sei chu la thei um ji lou na. Tohna ka sei to, tohna kichai ding ama bang chu kinui nui jing thei ama chu na. Joker pen. A hoimo pen ti le. Ex hoi ka kingaipi ho hi, a mel hoi behseh nang po ve, mai hi vet lang na. Ajeh chu mel a ka vet lou hi ja hi na, a hoimo chom lou na um po ve, na hoi chom lou na um po ve. A hoimo chom jong um lou, a hoi jong um lou. Um lou. Mi lai ngan na. Mi lai. M Grace Thanglua. Na hoilou vangin acting na them e, mel hoi sangin acting them vet nom aum jo e, hung ha panin. Ti e. Kipa um e. Question aban achal kit hitin. Tommy Singson. Hoi Irene, ka ngaisang le ka vet nom nu na damdam hinam? Kin Question nom chu ahile, leiset chunga mihemte lah a hi itobang mihem ho khu vangam lut dinga nagel em? Chule Assam nahung khah tam ati e. Ka dam dam in, aban le, vangam lut ding ho hi, ei jong i det le ki lo jing ne ki hi si ne. Ei het thei to la chu, mitheng hi ding, thin hinkho mang, lungtheng ding, lungtheng ding aban le, pengthah ding, ti ho hi jing lo ta, mo hi het so kei u hin la. Aban le, Assam hi kahung kha poi, Manipur hi kakhen kha poi. Nge. Assam ahung kha nai poi, vangam lut ding ho chu mi pengthah ho bou lut ding ahi. Ginboithang, Irene nang hi na video i vet chan le tot na ngen na bol in ahile na lunghang thei lou ham? Na hinkho a na lhisetna pen jong eihin seipeh thei ding ham, ka ngaisang. A lunghang thei lou, a lhase thei lou jong ai kihi deh, tot nai bol na chu na. Aninga, a totna ha bol pen ho jong hi, aninga, a lhasetna atam atam, a kanna jong atam atam lou ahi in. Bole, iti le, iti le, question a chu. Na hinkho a na lhasetna pen nahin seipeh o ati. Ka hinkho a ka lhasetna pen. Ka lhasetna pen chu, ka he, ka lhasetna chu atam le hi ma. Hei di pen hi, hei di pen. Mi toh i kikhen koi ti kin lam. No, okay, thei lou chu la nao. Ka lhasetna pen hi ka he behseh hi. Nge. Ka pa in pho ji phat le. Apa nan pho ji ting le, lhase pen ji ahi e. Ajeh chu, kiveve ve hen lang le, apa hi anu sanga apa angai jo. Na. Mi i ngailut tah khan in, mi i ngailut tah khan in pho le, kilhase ahi. Iham ta i lou vai gel ho hon in pho ahi hon i mang kigel ji lou na. Tonggo kiti in question a ban na chal hitin, dongma hi ijat vei kinei le nati em? Tua hi, ahi thei la vang hi, ji ding mong mong hi, kiti ai ma kimu tho mong mong lou. Ngai lou, hung ijat hung kinei be be, hung khang to to, hung kal to to be ding. Nei nei le a ex tam sa ai, a kiti sa hi kinei ngap. Sei thei poi. Phat mo le 100 200 jong hi hung lhing da di ham na. Kukiland, question a ban na chal kit hitin. Miss Irene, na melhoina hi kipa um kasai. Kin kadoh nom tampi kanei jin hinlah, thum bou kadoh ding nahi e. Itile jinei dinga nakigel am? Tua nadongmapa min le, chong hi ajao tai na ju langin. Question ho chu ana skip tai hite o. Kukiland, ju langa abula pat video ana vetna hile, na question ho chu akibang tan, hijeh chun, numo ana sa hih in. Thangboi Chongloi, kin kadoh nom chu ahile, ipi dinga Meitei te hi SN iti jiu ham, chule SA or UT hi, hoijo Kuki nam mite a dinga phachom jonte tia nagel em, hin sei khen o. SN te hi ipi dia SN kiti ham nati, amaho hin alhangpi a ithao meng in aban le compound ho asan san, compound ho aha ni di sa jeng vang, san hi jeng na, Meitei lah gom na, san a san ji hin. Aban le, eiho dinga chu SA to UT hi gasei dinga chu kahe behseh in, ahivanga chu ahi pen dinga chu Pathen eigot peh uva SA vang kimu thei le vang kidei cheh jeng na. Enge. UT chu ahile chun Manipur a pat a potdoh nailou hiuve na. Union Territory na. Hia chu SA mama ahi e. Question a ban a chal kit hitin, Goji Baite, hoi nei kisa am o, ati e. Hoi hina. Mirror. Langva kiti dam, min seng kiti dam, umlou kha lang hoi kakisa ahi. Mirror mai kivet lou kisa ahi lou. Na hoi na. Pathen in tibukim sela eihin sem a. Hichea eima le eima hoimo kisa ahile. Pathen dou. Na, Pathen dou ma ahi e. Ahoi e, kin jong ka vet nom in. Meitei te toh na kidou lou hen lang le Kuki bala kati di hi a, tua vang ka sei nom poi. Hatneo. Comedy na bol ji hi, na inkote le na dongmapan na pho ji uvem, or na support jo uvem? Kin vang ka hin support jing e, hung machal jing o. Ka inkote chun amasa chu angol sung mu na lou, ipi lou, phatchom na lou, tai na pho pho jing o, ei vang tu na langa hi i kham jou lou ji, kei jong ka ti sala ka sei ji. Le, ka nu ka pa hi e ti ji ta. Dongma ka nei lai vang chu atamjo hin koiman ei support ve lou, ei hethem ji poi, ei ti ta, dongma ka nei chu hi ma ha ha ji na. Ngaipi ding mai te la, ei hethem ji la hi lou da ha ha ji. Enge. Abanin Khannou YouTube channel. Opa Minson. I love entertainment. Mihem na kipasah hi nang jong kipah in nate diam ati e. Ahi, ahi, mi, ei thilbol jeh a chu mi kipah le, ei jong amo sang kipah che hi jing e. Khuti le henge. Mihem khat kipasah thei kiti chu leiset chunga dinga ahung pin lo jong um, mi mantam ahi e. Chijeh a hi Irene hi support ha bol a i bol ding o. Tua hi Instagram a hi 30,000 follower na ahi in. Alhing na hi hoila 23.23. Khuti jong jo ka vet na chu 30 lang chinga ka mu ana. Ama jong hi 1 lakh i lhit got ding o hi e. Ama share ha bol a i bol ji ding o hi. Question abana chal kit hitin. I love you Kipgen kiti e. Na acting ho anal thei e. Na reel ho jong anal lheh jing e. Hoilai a na kijil doh mong mong ham? Hin sei o, na them mong mong e, na bol jouse na kimo lop lop e ti e. Jilna chom ve jong chu um deh poi, eima thanop jeh a chu i bol le i bol ahi jin, akal a reels often bol bol noi ka mu a, hiche idea ho kona chom ve a i ka gel i tho hoi jing in. Koima ei hil chom jong aum poi e. Enge. Alunglut jeh a, ama le ama kihambol jeh a, hichan hung lhung ahi e. Tua hi adam ahile, athipna ho hi ajo teng le, neh holna ahin man ding ahi e. Chijeh a chu, neh holna ahin man theina dinga chu, Instagram a video ahin post teng le, share ding kichu tho ding u ahi e. Instagram a hung sum kimu talou na. Tuta dia khu monetization khu ka bol thei lou chu. Hiche video a ve na um uva ahile, Irene hi Instagram a ana tag uvin lang, monetization bol thei ho chun ana bolpeh uvin e. Chuti hen lang hile ama dinga jong video sponsor na hung pang thei na. Dia. Ti chun abol thei khat bol doh teitei gu hite. Varte Khongsai. Neo lai a nei na deichat chu tua nei deichat nalai em? Ga lunghal khom hite, ga ti. Koi se ham, koi ham ka het talou chu la, neo lai koi ka na deichat chu ka het u na he. Ama hin nan hin kha hin te. Lalzo Gaming, hoimo na kisah ji em, hoi na kisah ji em? Cha ka sei ma banga chu mirror mai a i vet phat le hoi kisah ji lou, a um lou phat le hoi kisah ji. Abana chal kit hitin, Let Min Lin HK, Miss Irene Hangmi, totna video sem ji ho hi time pass meimei a na sem ham ahilou le, totna sem hi na hobby ham? Totna bol hi na hobby ham na ti ham? Totna sem hi, totna bol hi na hobby ham? Totna sem ho hi time pass meimei a na bol ham? Thanopna khat chu i hobby jong ahi jingin, ka hobby ahi jong ahi jingin, ka thanopna ahi jingin. Enge. Haoneo Haokip Kuki. Kipapi umtah i sopinu u. I mu popo le kinoi hih jongle i lungthim anoi je. Kin ka doh nom chu ahile, itia pat na totna video ho na hin sem pan ham? Ji na nei phat le na jipa na kou ding dan hin tho kit o khatvei. Totna video ka hin sem na hi akum jong ka he tapoi. Ka sot khou tai, neo neo a ka hin bol ahi jin. A kum chat vang hi ka sei thei tapon. Ban le. Jipa ka kou di dan. Yes. Kei jong hiti chu nei kou di khat um le ka ti e. Min Kipgen, Kukiland PM ding nahi e, nang bou ati e. Kidem ahi mai jing e. Nge, nge. Lamjakai Haokip. Ibola Wednesday movie a nu toh khun hibanga hi kilou nahim, chule ibola comedy langa hi nalunglut ham? Wednesday a toh ka kilou, ipi dan a kilou ham ti chu na. He talou na. Ka naote ho toh sang jong ka kilou hon ding ipi ti ham ka he. Ka nu le ka pa hon kibang thim ham ke lou, a pen pen a ma ho kisong doh hi jong nei thei hin. Ama le, ko, dan tu na ma ti chu na. Keima banga chu ei hi mi khat lah mi um thim thei lou. Mi kinuisat nom jing ahi jeh hi, kilut ahi jing e. Question achaina dingin ahin lut ta hitin, Dominic Donger Officer. Hitobang mi ga kipasah thei hi inei u hi kipa aume, film a jong hung pang hen lang, Kuki film director ho in jong ahin tep diu ka kinepna ahi. Ama jong hung machal jing hen. Question kadoh nom ho chu, namin tah ipi ham? Min iti? Chinleineng ahi e. Henge. Kipa um lheh jing e, Dominic. Ken jong kahet lou khat nahin dongin. Ka phatchompi lheh jing e, Chinleineng. What is your favorite actor and actress among Kuki? Actor, actress hi, actor lah khu masang kasei tan, Tony Sangboi khu hin abol lam lam akilom, Tony Sangboi khu. Actress a chu, ka vet nom pen, mel langa jong ka vet nom pen khu, Kimi Khongsai khu ahi. Nge. What is your favorite Kuki movies? Kuki movies, ipi film khu hitam o. Mi upa hi koi bem khat kiti chu o. Insung Nom, Ka Insung Nom hi ban lai. Chu khu vet na Ka Insung Nom hui ba khat chu ti vang khu. Nom lheh jing e, i thli pot lam jong a ke boi. Henge. Na vet su ka ta sa. Irene in favorite actor a hin Tony Sangboi ahin, actress a Kimi Khongsai ahin, chukit le favorite movies a hi Ka Insung Nom. Ahoi thei lheh jing e. Kei vang chu favorite actress hi Irene ahi e. Kei a dinga. Favorite actor chu Tony Sangboi nati chu ken jong ama khu kei jong ka vet nom in a. Adih dih a, Lanu, o Lanu, antia hung kichop mana, kei ngan bol khu, number one ta chu. Ka vet nom mong mong e, Sadar Hills Lanu khu. Sadar Hills Lanu khu na. Nana vet na hile nahet mai thei ja. Aloipa toh hung hona. Hatneithem toh khat toh aloinu hung hona. Ga kichop na kei ngan bol lai ta khu. Avel vel a ka vet jing e kei jong. Tony Sangboi. Mi phatah, mi kineosah tah, acting them tah, ama tabang inei kha vang khu mi vangphat um tah ahiuve. Ahile, question chu hichan in akichai tan. Hiche, achaina dinga hi nanao. Hiche eiho, eini, hiche video hon, ahin ve ho jouse koma hi, ipi ham, nalhah nanom question. Thupeh nanei nom ma le hin sei o. Kipa umin, phatman tamtah nahin kai kei uva, kei, donbutna, imacha hi hijong leng, toh nom, sei nom nanei uva, nanei uva, neihin doh ho, na chung cheh uva kipa thu sei jou lou kahin sei in, mabana jong ahithei chan in kisupport to jing u hite, eiho le eiho kisupport to lou le, koi in eisupport to jeh chun, Chim louvin ka video thoi na ki hin ipi jong o te jing jong le nei na vetpi jing uvin lang. Chule tua Kennedy Kipgen Official ama channel jong hi ana support pi jing u hite, ka kipah e. Kennedy Official nati chu anal mo lheh jing e. U Kennedy ti tang. U ka sei chu na ja lou chu U Kennedy Kipgen Official kati chu e. Oh, kana ja lou chu na voice chu hat mo ba chu. Henge, kipa um e. Tuni nikho a naonu Irene in aphat mantam tah in peh a, hiche video kahin semkhom jeh lhonin ama chunga jong avelin kipa thu kahin sei kit in. Chule, hiche video abul a pat a achaichan hin ve ho jouse koma jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Chutah le, ngailutna jal in hiche video hi question jong mi mo deh duh in hin dong jong leng na. Thim mo deh duh in question hin dong jong leng, lungset tah in hiche channel kithopi nan share neina bolpeh cheh uvin tin kahung taovin ahi. Mihem hina jal a video kasem lhon sunga kasei khel lhon um kha ahile, lungset tah in kingaidam u hitin, video kit teng le hiche sanga hoijo le phajo in kimuto dingin nabonchauvin bye bye.